Jen. Hujan. Ya. Hujan kita. Dari sana. Ya, oh itu parkiran kita di sana. Hah? Parkirannya di sana, di sana. Parkiran? Di mana? Ntar aku ambil payung dulu. Dan mana tuh? Hujan soalnya. Mana mau duduk? Hah? Hah? Ntar dulu. Aku ngambil payung dulu. Ini di syuting dulu videonya. Ah. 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 Ah